So. Ich würde sagen, ich hoffe, die Mahlzeit voll so. Schauen wir mal, was da so geht. Piratenschiff. Moment, Moment. Wie lang kämpfen dann die noch? Oida. Versteckt sich wieder. Wirklich. Oh, den nehmen wir schon mit. Tactical, ja. Weiß aa net. Beim Schiff war ich noch net. Ja, da gehen wir noch schnell hin. Oh, nice. Ah, scheiße. Muss schnell meinen Schatz holen, ne? Is klar, oder? Oh, da ballern se. Ja, da misch ich mich schon ein. Ah. Der möchte sie den. Das andere ist weg. Nein, Feuer. Brauch ich net bauen für den. Scheiße. Easy, oder? Brauch ich meinen Schatz aa nimmer holen. A Banane. Oh ja, warum hat der kein Scar? Ach so, ah, okay. Ja, versteh schon. Okay, den restlichen Scheiß brauch ich net. Easy, Alter, easy. Ups, ohne Ende. So, jetzt muss ich schnell einsteigen. Babusi is im Chat, aber den hört man net, weil ich wieder vergessen hab zum Umstellen, wie immer. Aber ja, is ja net so schlimm. Er dampft aa viel, muss man aa sagen. Und ja, wegen Turniere und so. Season 9 is a Riesenthema, da werden wir vielleicht einsteigen. Aber die Season nimmer. Und dann muss ich mein Setup nochmal ein wenig verbessern. Is aa klar. Ja, jetzt hört man schon wieder das Handy. Is aa ein Witz. Darf net sein, sowas. Darf net sein, Leute. Also viel Spaß noch und tschüss. Alles in Gold. Alter, anscheinend wird Tilted Towers zerstört und Retail Row, gell? Er hat da Videoaufnahmen. Wo soll er denn die her haben? Files, irgendwelche Files, oder? Ja, fettes Live-Event, ne? Kim. Ja, es wird nächste Woche kommen, oder? Wenn's Ende Season 8. Ah, okay. Scheiße, ich brauch nix mehr. Geht's all in. Ah, das is ja gar kein Pump. Ich bin ja ein Depp. Das is ja die neue goldene, aber die mag ich net. Brauch ich Pump? Ich bin blöd. Alter, bin ich blöd. Ich war mit der abgegangen. So, jetzt haben wir einigermaßen. Kann jetzt da Flaschenpack. Mal immer was los. Geh all in, ne? Seh aber keinen. Wo haben jetzt die? Gibt's ja net. Halt den Dorf gehen, ja, gehen wir da auf den Berg. Wenn wir uns die zwei Rudis. Is wieder die neue, glaub ich, spinn. Oder? Nein, das is Scar. Nein, das is die neue. Das is ja. Nee, nur Schrott. Da werden wir einmischen. Nein, ich seh schon. Da baut sich schon wieder fett, ey. Mein Gott, jetzt hauen sie ab. Das is ein Witz, oder? Also Tramp-Waffen hauen ab, beide. Beide low geschossen ohne Ende. Tun da schon wieder so. Ah, Bola. Wo sind die jetzt hin? Meine Herren. Grad meine zwei Kills gewesen. Jetzt bin ich mit einer Sniper flippt, ja. Oh Mann. Ah, wie hoch geht das? Kannst haben, Alter. Immer in die Zone. Easy. So, fünf noch. Wieder gegen Zone. Wieder Headshot ohne Ende. Ist der? Nice. Drei noch. Ist der gelandet? Einer noch. Da ist er. Ich hab nix mehr zum Bauen, flipp aus. Hops! Easy, sechs Kills. Kann man schon lassen. Da kann man schon mal ein Like da lassen. Neuer Ton übrigens, neues Mikro, jetzt geht's wieder auf, Leute. Oder? Wabuse, was meinst du? Ja. Passt. Hab ich hingeholt. War ein wenig, ja, zwei Kills haben mir geklaut worden. Locker. Bis dann. Servus.